bèk le that mi, biasa dah. Ha, meunyoe meunan mak meutuah, bèk roh geutanyoe ureueng caci maki para ula. Kata-kata takzim penghormatan yang mulia kepada abi, abiya, abati, walid, walidi, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na lam gampông nyang mulia nyoe. Tameulakèe uroe malam bak Allah kepada alim ulama geutanyoe geubri keuseuhatan umu panyang lé Allah, beuék geubimbing geutanyoe, geupeubleuet mata batén geutanyoe untuk mengenal jalan yang sebenarnya, jalan menuju syurga. Kemudian penghormatan yang mulia kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, unsur muspika di Kampung Lam Bada Pekan. Kemudian kepada unsur muspika dari kecamatan, Bapak Kapolsek Danramil dan Pak Camat atau yang mewakili dan sebagainya. Kemudian penghormatan kepada para pemuda, para pemudi yang ka antusias dalam melakukan hal untuk dakwah, dan juga penghormatan kepada seluruh masyarakat pendengar dakwah yang ka hadir bak malam yang mulia nyoe. Oh, panitia. Lampu nyoe jeuet sut, Teungku. Lagèe apui likot tu, dah. Ya, lampu putih. Nampak, taloe nyang. Taloe nyang, taloe nyang likot. Ya, nyang likot lom. Taloe lom, taloe lom, taloe lom. Ha, nyari, nyari. Ha, ka beureh. Deuh dah kan? Ilôn teuka putéh roh, roh putéh lampu lé. Moga. Umi, ureueng syik lôn, dakwah malam nyoe lam rangka memperingati Isra dan Mi'raj. Sigohlom lôn tuan peugah keu Isra Mi'raj, lôn na peutanyaan. Lôn tanyong bak droe. Na teumakot neuh keu virus corona? Ho kheun hana. Han. Na nyang ka bloe breuh tujoh boh sak teubiet-teubiet rumoh lé. Soe yo neuh keu virus corona ngon keu nyang bi virus corona? Malam nyoe, meunyoe pengen bèk keunong virus corona, malam nyoe, meunyoe pengen nak geupeujiôh lé Allah daripada virus corona, bèk neudeungoe haba-haba sigam bangai lawét nyoe dum. Ka peugah nggak boleh keluar rumah, nggak boleh lagi ke masjid. Hai. Oi. Watèe tsunami nyang na tinggai i Banda Aceh nyoe peue tinggai? Meupakan sitrok iblih-iblih uroe nyoe ka hibi tamong lam meuseujid lé. Nyoe kulakèe meu'ah nyan na iblih nyan lam kawan nyoe. Nyan meuseujid rumoh Allah tempat kita beribadah. Virus corona itu makhluk Allah. Itu tentaranya Allah, geujok tentara lé Allah karena rakyat maksiat kepada Allah. "Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha dhalimun," kata Allah. "Tidak kami hancurkan suatu negara kecuali mereka zalim kepadaku," kata Allah. Di saat Allah neujok bala lagèe nyoe lé Allah, di saat Allah neukirém tentaranya Allah, hana meucéh virus corona, daruet tentara Allah, tairan ababil tentara Allah, tsunami tentara Allah, gempa tentara Allah, tikoh tentara Allah. Pakon? Karena rakyat maksiat kepada Allah. Meunyoe meunan dikala bala nyan datang daripada Allah, bèk taplueng bak Allah, dekatkan diri kepada Allah, berzikir, taubat, insya Allah ata nyan geupeujiôh lé Allah. Nam phom? Bèk teungoh beungoh nyan na kita. Nyoe meunyoe na i Banda Aceh nyoe kana peurintah yue tôb meuseujid, nyan tukang tôb nyan neutôb neulhôi-lhôi. Bèk hana kupeugah, bangai trok u gua. Soe yue kèe yue nyoe teutap di meudung. Bangai klo pri, pangkat bibir raya dum. Nyoe nalek-nalek, bina kamera glang meudung nak deungoe. Nyoe hai. Sibok uroe nyoe lam meuseujid ka hanjeuet tamong lé, uroe nyoe kana kudeungoe beurita Indonesia hanjeuet tamong lé, meunyoe uroe teuk itôb Jumat. Lheueh tôb Jumat Ramadan tan lé ju. Pat bak teumpat lam pu, peugah mai, peugah neubajeueng, pat tan soe tôb. Pat lam Belaka, pat Malaka, pat Malaka, pat Malaka, kèe hana pat Malaka, pat Malaka. Nyang Malaka nyan tiep uroe rot dusoe neubajeueng, hana soe bicara. Asai bak meuseujid ka tapeugah dikir, nak mana karena ya, pap mah ya. Ka icah, tengok baju bu ka icah keunoe. Mah hanjeuet teumeunak ngon baju bu keunoe. Nyoe merdu peugah haba malée, mata hu su meudaga. Ureueng-ureueng beu raya, nan jana preh-preh yu. Geuhon 94 kilo, tapak 42, nan jana preh. Virus nyoe, virus jéh, seumayang tan. Oh, hai umpan tan. Nyoe malam nyoe neudeungoe dakwah, lheueh dakwah neutaubat, neulakée amphon bak Allah, nyang virus-virus nyan lam pageue ibloe. Nan deungoe lé? Nyoe malam nyoe meunyoe peureulée lheueh dakwah tapakèk cadar mandum. Na pakat? Na gaka bèk lé tulôn-lôn, tulôn-lôn bak jalan. Buka. Berbicara masalah Isra dan Mi'raj, nyan ingat, kuteumeunak tok sigoe, nyan ulang lé. Bèk tapeugah lôn teumeunak, nyoe refleks sigoe. Sigoe-goe ka hawa tadi. Isra dari Makkah Al-Mukarramah ihok u Masjidil Aqsa Palestina geupeunan Isra. Dari Masjidil Aqsa Palestina sampai sôk Sidratil Muntaha, langèt ketujoh geupeunan Mi'raj. Ada orang yang mengatakan pada hari ini tidak ada Isra Mi'rajnya Nabi. Karena han mungkin terjadi Isra Mi'raj. Lôn ulang, han mungkin terjadi Isra Mi'raj. Ipeugah lé ureueng peugah, karena dari Makkah Al-Mukarramah u Masjidil Aqsa Palestina cukup that jiôh. 40 uroe jak, 40 malam ngon kuda. Tapi Nabi Muhammad geu-Isra Mi'raj, meunyoe tapeukoh ngon jeuem geutanyoe, bacut kureueng antara 3 jeuem atawa 4 jeuem. Maka na ureueng han patéh terjadinya Isra dan Mi'raj. Malam nyoe tajawab lewat ayat nyang Teungku Haji Takbir baca meunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Lôn ulang laju. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya. Asra, meunyoe surah kamoe duek i dayah fi'il dua, ada fi'il lazim, ada fi'il mutaaddi. Kalimat asra, kalimat yang sudah dimutaaddikan. Dasar kalimat sebelum ziyadah bab sara. Sara berjalan sama dengan Nabi Muhammad geujak keudroe. Dikala kalimat itu asra, maka Nabi Muhammad Isra Mi'raj kon geujak keudroe, tapi neuba lé nyang ba, soe ba? Allah. Lewat saboh kendaraan yang indah dari syurga, nyang geupeunan deungon burak, blah uneuen Nabi Jibril, blah wie Nabi malaikat Mikail. Malam nyoe lôn tuan tanyong bak umi-umi, abang-abang lôn nyang na di sinoe. Kira-kira meunyoe Allah nyang ba neupatéh peue han? Meunyoe Allah nyang ba Nabi Muhammad begitu cepat neupatéh peue han? Lôn boh contoh. Dari inoe ho, lôn peugah. Dari inoe u Masjid Raya Baiturrahman padum minét? Hantom neujak? 20. Takheun 20 tadi. Dari inoe u Masjid Raya Baiturrahman 20 minét. Sama deungon neupé-pé Masjid Raya neujak neuwoe 40 minét. Lôn tanyong bak droeneuh, saboh binatang nyang na di gampông lam bada peukan, yaitu sidom. Ék ijak 20 minét u Masjid Raya? Singoh beungoh neucok bajée neujak seumayang suboh keudeh Masjid Raya, lam bajée droeneuh na sidom. Sidom itam. Neusok bajée neujak u Masjid Raya. Trok u Masjid Raya, neuseumayang sidom iteubiet, paih teubiet, paih kalon, oh, oh. Masjid Raya ko. Ilôn keusot. Lheueh neuseumayang suboh, abéh watée teungoh jeuem lheueh meuzikir-zikir, neuwoe keunoe. 20 minét jak, 20 minét woe, 40 minét, tamah ideh meunoe 30 minét, 70 minét. Sijeuem 10 minét, ka lheueh meuzikir-zikir, pé-pé Masjid Raya Baiturrahman woe lom keunoe. Sidom nyang na lam kéh trok keunoe u lam bada peukan iteubiet. Meurumpok ngon sidom. Itanyong lé ngon sidom, "Dom, na lôn bang dom. Ho kajak meunoe na deuh-deuh keu lé gob." "Kajak Masjid Raya." "Pajan kajak?" "Teungoh 5." "Pajan kawoe?" "Poh 6." Sijeuem teungoh nyoe ikheun lé ngon sidom, "Peue pungo kah? Bék lé tapeugah kajak u Banda Aceh, u Masjid Raya, meugampông blaih nan han trok kajak woe sijeuem." Iseuôt lé sidom, "Lôn ka lôn jak keudroe. Kiban cit lôn geuba lé pageusik. Lewat kéh pageusik. Lam moto lôn na sidom, jak pareksa keu na sidom lam moto lôn. Han mungken sidom nyang na meureudu 3 jeuem trok keunoe Banda Aceh, tapi trok lôn ba ilôn pat. Sama deungon sidom nyan kan ijak keudroe, na ureuëng nyang ba. Makhluk ba makhluk terjadi, apalagi Allah nyang ba makhluk. Hai. Hai. Nyoe singoh soe-soe na undang-undang lôn kawasan nyoe, meuseu na undang meuseu, kata lé, soe galak raya kan? Meuseu na undang-undang lôn, lôn dakwah daerah nyoe, panggong bék lagée nyoe. Beuteuhah nyang meudeh beujeuet grup-grup. Nah, beujeuet kujak-jak ngon internet keu awak nyoe meunoe. Tapi alhamdulillah, tak kali bèk jak-jak lé, bèk si. Hai, sidom nyang na di sinoe han mungken ék ijak keudeh meunyoe ijak keudroe, meulainkan na ureueng ba. Meunyoe meunan lôn tanyong bak droeneuh, Allah nyang ba neupatéh peue han? Neupatéh peue han? Patéh. Buka. Seandai jih malam nyoe teupet mata geutanyoe, Allah geupeupet mata, teubleuet mata tanyoe warab, terjadi ataupun tidak? Itu semua karena hak bak Allah. Meunyoe meunan, nyang patéh Isra Mi'raj Nabi Muhammad adalah iman, kon akai. Lôn ulang, nyang patéh Isra Mi'raj Nabi Muhammad adalah iman, kon akai. Meunyoe ngon akai han mungken itu terjadi. Pakon? Karena begitu cepatnya perjalanan dari Mekah Al-Mukarramah u Masjidil Aqsa Palestina. Nyang keudua, tajaweueb, na nyang peugah Nabi Muhammad geu-Isra Mi'raj lewat lumpoe. Artinya kon tuboh lagèe geutanyoe malam nyoe. Hanyalah lewat lumpoe, yaitu roh. Inan lam ayat nyan ada kalimat bi abdi. Setiap kalimat yang dikatakan abdi, ada roh, ada jasad. Nyoe malam nyoe nyang duek deungoe dakwah nyoe pat i luwa nyang peugah haba, nyoe abdi. Pakon abdi? Na roh, na jasad. Meunyoe roh tok iteubiet, teutap kalimat ruhi. Meunyoe tuboh tok hana roh, teutap kalimat mayeti. Mayet. Meunyoe meunan Nabi Muhammad geu-Isra Mi'raj beutôi lagèe keuadaan normal, kon roh dan kon lumpoe, tapi lagèe keuadaan normal, itulah hakikatnya Isra Mi'raj Rasulullah. Dari Makkah Al-Mukarramah u Masjidil Aqsa Palestina, le that-that tantangan rintangan nyang neuhadapi lé Rasulullah. Sehingga na nyang hôi Nabi blah uneuen Muhammad, na nyang hôi Nabi blah wie Muhammad. Nabi hana neupeureumeun, trok keudeh Masjidil Aqsa Palestina, Nabi neutanyong bak Jibril, "Jibril, peue teuma nyang hôi lôn meunoe blah uneuen Jibril, dan peue teuma nyang hôi lôn meunoe blah wie Jibril?" Maka Jibril neuseuôt, "Muhammad, seandainya gata takalon uneuen Muhammad, sunggoh umat gata jeuet keu Yahudi. Seandainya Muhammad takalon uwie, sunggoh umat gata jeuet keu Nasrani. Dan nyang keudua Jibril, lôn kalon sidroe ureueng teungoh geubot bungkôh kayèe. Kayèe geubungkôh geubot, tapi han ék geubot Jibril. Di saat han ék geubot kon geuweuek kayèe nyang kana, tapi geucok laén geutamah lom. Peue makna Jibril?" Jibril menjawab, "Muhammad, nyan keuh nyan tamsilan keu umat gata singoh. Umat gata saboh beuban belum selesai, beuban laén ka meutumpôk lam ulèe. Saboh peukara gohlom selesai, masalah laén ka meutumpôk-tumpôk lam ulèe. Uroe nyoe geutanyoe memimpin diri sendiri belum mampu, tapi pikiran cukup rayeuk untuk memimpin nyang leubeh rayeuk. Nyoe pribadi geutanyoe han ék tapimpin Teungku. Jaroe geutanyoe, mata geutanyoe, gaki geutanyoe, anggota nyang na bak tuboh geutanyoe wajéb pimpin. Tapi gohlom siap kita memimpin pribadi kita sendiri, tanyoe ka tahawa beujeuet keu pemimpin nyang leubeh rayeuk. Nyoe keuh nyoe akhlak umat Muhammad. Masalah nyang kana gohlom selesai laén tumpôk, utang nyang kana gohlom na mutang u laén. Nyang pokok jih nyoe beuna. Nyoe keuh nyoe keuhidupan tanyoe umat. Nyang keupeuet Jibril, lôn kalon sidroe ureueng inong Jibril cukôp tuha. Tuha that-that Jibril. Tapi pakaian nyang geupakèk cukôp lagak, perhiasan nyang geupakèk cukôp lagak, sehingga gara-gara perhiasan lagak nyan hana deuh tuha bak ureueng inong nyan." Geuseuôt lé Jibril, "Muhammad, nyan keuh nyan tamsilan donya Muhammad. Seumaken siuroe donya seumaken tuha Muhammad. Tapi umat gata hana teuingat keu donya ka tuha. Pakon? Umat gata dipeulalai deungon gejolak indahnya dunia." Umi, na neuthèe donya padum ka umu? Nyoe donya ka tuha that-that, that-that tuha, tapi uroe nyoe geutanyoe hana sadar teungoh ipeulalai lé keindahan donya, teungoh ipeulalai lé fasilitas-fasilitas nyang na lam donya nyang lagak-lagak, lalai ngon ata lagak nyan tiep uroe, tuwoe keu umu donya nyang tuha that-that. Nyoe malam nyoe lôn peugah bak droeneuh, nyoe donya teungoh didakwah geutanyoe uroe nyoe. Donya teungoh ipeulalai geutanyoe lewat 4F. 4F. Yang pertama fashion, yang kedua food, nyang keulhèe fan, nyang keupeuet filem. Nyoe peuet boh dakwah donya keu geutanyoe dan keu aneuk geutanyoe, sehingga tanyoe hana sadar umu donya tuha that-that. Nyang peurtama, fashion, yaitu gaya udép. Kalon uroe nyoe tanyoe gaya tameuudép hana meucocok lé, han cocok iduek gaya udép bak ureueng Islam, kon lagèe ureueng Islam. KTP Islam, agama Islam, dumpeue Islam, indatu Islam. Tapi gaya taudép tanyoe lagèe ala-ala kafé meunan. Fashion. Bak peugah haba, "Ya Allah, ya Rabbi." Bak ikot model, "Ya Allah, ya Rabbi." Bajèe putra nyang na lam Instagram bloe bagah-bagah. Nyang ureueng inong. Siuroe uet-uet Instagram. Peusan bajèe Levina, Javina. Geunyan buet. Bloe nyoe, bloe jih nyoe gohlom na laén ka meuet fashion. Peugah haba pih lagèe nyoe, "Ya Allah, ya Rabbi," tilo-tilo hana meu-o. Tinggai di Aceh, nanggroe Aceh Darussalam. Peugah haba bèk sok-sok Syahrini. Tanyoe aneuk Syahrono. Gak-gak tanyong neuk. Gampông lam Bada Peukan pat neuk? Kasih tahu enggak ya? Hai beutôi hana kuteupah, pengen tahu aja tahu banget. Nyan meunyoe biasa ngon bahasa lagèe nyan, teumaté lagèe nyan. Nyan trok lam uruek geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Kasih tahu enggak ya? Geuteupeue malaikat hana kupiah. Yang pertama fashion, gaya. Nyan bak peugah haba, "Ya Allah, ya Rabbi, awak-awak lôn, daerah lôn lom meudidik. Asai ka jak kuliah keunoe Banda Aceh, woe gampông, aduh mak, mutake." Ii mak, batèe lupi ka glu. Nyan tadi gantah, teueng teugantoh, "Astagfirullahalazim, atubu ilaih." Peugah haba bèk miyueb that, adak nyoe biasa mantong. Nyan neukalon nyang muka-muka ponsel di mina bak moto keunoe bak jalan, nyan peugah haba bahasa Indonesia. "Dek, oh pulsa." "Kenapa, Bang?" "Oh pulsa." "Ada apa?" "Pulsa." "Kasih pulsa 50.000." "Oh, adek nggak bisa bahasa Aceh." Pak tinggai keu lamprit nyang ma keu. Lamprit tinggai bahasa Aceh cit. Ék minyeuk mboi tha. Meunyoe ék minyeuk ka peugah haba hai inong meutuwah lam-lam seumayang ék minyeuk deungoe. "Usalli fardal maghribi thalatha raka'atin mustaqbil qiblati, Allahu Akbar." Bèk ék minyeuk tanyoe biasa mantong. Bahasa nyang paleng hebat bahasa Aceh. Hana beutôi. Bahasa nyang paleng paneuk bahasa Aceh. Air bahasa Indonesia lhèe boh huruf. Bahasa Inggris water limong boh huruf. Kon wortel. Air kelapa, coconut water. Nyang mana? Bahasa Aceh padum boh? Air, i. Kelapa, u, i, u. Pergi, jak. Pulang, woe, lapar, deuk. Biasa mantong, bèk sok-sok hana mampu. Nyoe nyang na-na awak meurdu nyang meurantau keunoe, tagoe keudeh peugah haba. Bèk tagoe keudeh, nyak wah ho jak lé nyan. Nyoe meunyoe meurumpok ngon lôn di Banda Aceh, singoh awak gampông lam Banda Peukan, bahasa Aceh. Nyoe Teungku Syukur ya nyang dakwah ureueng nyan, bèk teu. Ii, ni Teungku kemarin ya, kuyok alet ma nyoe. Gila tu. Tapi lôn kalon Meulayu bunoe ureueng nyoe peugah haba bahasa Aceh. Ureueng inong na meunan, beugöt-göt, bèk lé that ék minyeuk. Nyang peurtama fashion, kamoe nyang agam-agam, nyang muda-muda, idakwah lé fashion ureueng nyoe. Geubloe Honda lé yah RX King, hanjeuet keuneupot thot, gantoe keuneupot racing. Beuraya su, deng, deng, deng. Kuimum ngon seumayang. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Lewat jih maghrib. Deng, deng, deng. Kuimum, inna sholati wa Suzuki wa Yamaha. Yo, hai. Fashion dakwah gob. Nyang keudua, idakwah lé gob lewat food. Putra food, makanan, bahasa Aceh, eumpeuen. Nyoe uroe nyoe tanyoe jameun ngon uroe nyoe beda that-that. Yoh manyak-manyak lôn mak lôn woe sikula lôn SD lôn buka tok raga. Mak lôn geuramah-ramah pisang, geucoh geukheun gudong-gudong. Geucok boh pisang geuramah-ramah, geubalot ngon ôn, geureuboh geucang-cang, geulawok ngon u geukheun lugok. Boh bi geureuboh geucèt warna peulangi, geulawok ngon u geukheun boh bi peulangi. Bada jameun, boh bi geuramah-ramah, boh keupila geuramah-ramah, nyan teuma bu jameun, nyan makanan jameun. Uroe nyoe na lom meutanyan. Pat tacok. Teubiet keunan Hamburger, burger, KFC, oh, KFC. Lawét nyoe kana ayam geprek. Oh, rot ayam geprek. Ayam tangkap, ayam lepas, ayam Pak Ulis, ayam Pak Kumis, ayam Pak Jenggot, lé hana lom treuk. Nyoe teuroe lalée ngon umpeuen teungku teubiet, jak pajoh umpeuen tok-tok. Na sibuleuen ngon umpeuen inoe ka jak keudeh u bak teumpat treun kapai, gorengan Kak Ida. Meugreb-meugreb ka hayya 'alas shalah mantong gorengan Kak Ida nyan. Teungoh Kak Ida geuhamboro gorengan. Tiep uroe tanyoe ngon peuasai lheueh leuho ka teubiet hai lakoe diseuôt. Nyoe bukon ma aneuk miet droeneuh. Lheueh asa pakat teubiet, nyoe bukon. Umpeuen lam ulée kan? Ayam penyet, ayam geprek, ayam kupruk, ayam tangkap. Lôn tanyong bak droeneuh, manok nyan manok potong bukon? Ha. Binatang nyang paleng idiot lam donya hana laén, sitok manok potong. Ci tamong lam geurupoh manok potong, ci tamong lam geurupoh manok gampông. Jak dong manok gampông, beureutoh itu. Ci tamong lam geurupoh manok potong, mana ikeu watée na? Tahong dah. Lam gampông ureueng agam bak keudè kupi, ci beuet saleuem, "Assalamualaikum." Peureute pajoh manok potong dum. Nyang keulhèe dakwah donya uroe nyoe fi fun, tempat nongkrong. Uroe nyoe tempat nongkrong cukup lagak, dipeulalée generasi uroe nyoe. Aneuk muda-mudi lalée bak wifi, lalée bak keudè kupi nyang na wifi. Lalée main game 24 jeuem. Dakwah nya kafir kepada umat Islam. Hana tathèe donya seumaken tuha, tapi seumaken canggih. Uroe nyoe aneuk muda-mudi tuwoe meukawen ngon game. Meugalak ni. Ada nyang bak jih, hana ka meukawen droe keuh. Padub umu keuh? Hana ka meukawen. Padub umu keuh? 30. Mah hana meukawen. Teungku, jih 35 ka hana meukawen lom. Tatanyong jih gob hana mungken. Aneuk muda lalée ngon game PUBG. Lalée ngon game Mobile Legend. Lalée maén ngon game uleue, di uroe game uleue. Lalu nyoe ka mabök ngon uleue. Lalée ngon uleue nyan hai teupeue uleue-uleue droe ka tuha hai teupeue. Peugah lé hai tameukawen jeulamé meuhai that, tarumpok jeulamé. Malam poh 8 lalée bak game, suboh tawoe u rumoh. Lheueh suboh teungeut groe, seupôt teubiet lom bak game lam 4 jam meurumpok meukawen. Meuh padub simanyang meunan Aceh. Ah, dua peuet teuthèk lidah tu. Aneuk muda gampông lam ada pekan peubuet. Jak bak ampeue. EU. Meukeuleuh na seuôt di padang. Meunyoe EU sibak 10 ribèe, meuh simanyang 2 juta peuet, 240 bak baru na meuh simanyang. Teukeudi ék ibloe meuh 20 manyam, ci neulhôh sigoe. Teukeudi ék ibloe meuh 20 manyam gara-gara EU, ci tanyong padum bak ka EU. Ha, ék kubilieng, meunyoe kusambong trok Jakarta. Hé, kuho ka aneuk muda malam nyoe, golom-golom kawen deungon keunoe. Donya karab kiamat aneuk muda, bèk akhirat han donya tan tinggi-tinggi deungoe. When you, oh, let's go. Nyang golom kawen deungoe keunoe, nyoe malam nyoe peusan lôn adak jeulamé 2 juta peuet meukawen. Tapi mita peurumoh nyang lagèe Nabi yue mita. Bèk hék mita péng 2 juta 400 simanyam, ma aneuk miet 20 manyam, tamah asoe kama, sigoe meukawen habéh péng 70 juta, teuh u rumoh ka lam meutuha rheueh. Nabi neupeugah lam saboh hadis, ubek lé, Umi, aneuk dara lam ada pekan padum pasaran? 20. Wah limong, hai. Wah limong. Aci kalon hi. Na peue na beutôi wah limong hai depan goen. Hai, komisar biraya kai. Nyan na mana lôn, nyan ingat malam nyan beutôi wah limong, jadi haruk meukeuroi. Mampu cit malam nyoe lé dakwah duk pakat di kudeh ngayah sinyak, lé-lé mayam setengah tulak aju lé. Nyan laén pikir dengar. Aneuk muda deungoe keunoe, malam nyoe meukawen lé gata, jangankan 20, 30 manyam bak. Tapi peurumoh gata beulagèe Nabi peugah, "Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisalin." Meunikah lé gata ngon ureueng inong kareuna peuet peukara. Nyang gohlom meukawen deungoe, nyang ka lheueh deungoe, mita saboh treuk. Nyang peurtama mita peurumoh yaitu bi jamaliha, keucantikan. Itanyoe Abu peureulèe peurumoh beulagak. Lagak nyan meurut droe teuh. Pakon teungku peurumoh beulagak? Nyang peurtama bèk tuwoe tapuwoe. Kadang-kadang na peukan, na acara pasai malam sigoe-goe. Na geumeukawen 20 thon, hantom geuba ma aneuk miet. Geukheun dikeue, "Dek, na lôn cut bang, 15 thon tameukawen dua, hantom tajak u keudè lam buet meusigoe. Jadi malam nyoe tasôk bajèe tajak u keudè na pasai malam, gèt cut bang." I peurumoh kok seunang, 15 thon hantom geuba. Lheueh meukawen, lheueh sôk bajèe beudôh jak trok keudeh pasai malam, geukheun lé lakoe, "Tatamong gata ju ilèe keunoe u dalam bak pasai malam, lôn neujép kupi." Teungoh geujép-jép kupi ka bola Barca ngon Madrid. Abéh bola geuwoe u rumoh, ka bak pasai malam geujak u rumoh geuwoe. Thok-thok pintoe. "Assalamualaikum." "Ho teuh, tabuka pintoe." Ibeudôh si nyak, hana mak i rumoh. Hôi jak mak keu malam-malam. "Yeh, kon neuba lé ayah meunoe pasai malam?" "Ya Allah, tinggai mak keu bak pasai malam." Nyan teuh kon tinggai ayah. Efek warna salah piléh demun. Nyang keujeuet malam nyoe aneuk muda nyang gohlom kawen, mita dara barô, peutama beulagak-lagak, itu relatif menurut pandangan pribadi. Asai ka lagak bak mata droe ka jeuet, bèk tanyong bak gob. Peunteng bak mata droe beulagak, bèk sibok jak tanyong bak gob. Droeneuh nyang jeuet keu mak ureueng agam, bèk le that protes. Peugah bak aneuk, "Neuk, nyang meukawen gata, doa bak mak." Adom na mak, na mak ka meunan, "Aci mak kalon, aci mak kalon." Uku. Pakon meunan hi, sigura goe hi. Oh neukheun aneuk gob hana meu'oh saoh hi, neubeudôh neulhôh droe neupeuhi. Nyoe nyang peutama beulagak, amanah lôn malam nyoe mita lagak bèk bak Facebook. Awak inong bak Facebook meuramah ujong. Bak Facebook putéh cilik tajak toe ngon plôk son bacut taho. Ya, nyang peutama beulagak. Nyang keudua mita dara barô bimaliha nyang na harta. Maknanya bèk sama-sama gasien meukuwin lam tika. Nyang keulhèe mita dara barô binasabiha nyang le keuturonan. Na nyang peugah binasabiha bèk meukawen ngon keuturonan lamiet. Kalon mak dara barô pakiban, kalon ayah dara barô pakiban. Surah binasabiha kalon ureueng inong nyang le bijéh keuturonan. Pakon meunan? Tujuan meukawen untuk peule umat Muhammad. Lagèe hadis Nabi, "Tanakahu wa tanasalu." Meunikah lé gata manök beule-le. Dumna le, beubèk iteumé kreueh ôn punyueng. Abu bak manök raéh. Ha'ék neubeudôh neuseuk. Nyang sinyak geumeutamah. Dan nyoe pih peungeut lé gob dua anak cukup. Malam nyoe lagèe-lagèe item na hembo ju. Peue dua 10 neuk sapo mita neuk. Nyoe nyang gohlom-gohlom kawen telepon calon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Droeneuh aneuk geupadub?" "Lôn bang aneuk geuphon." "Na dawa keuh hana lé bang, lôn sidroe tok seuôt pending siat." Telepon beudua, "Dek." "Heeh." "Aneuk geupadub?" "Lôn aneuk geulimong." "Pakon?" "Na dawa keuh 15 teuk likot." Ngon nyan meukawen. Tujuan meukawen peule umat Muhammad. Nyang keupeuet mita dara barô diniha nyang na agama. Gara-gara keupeuet nyoe gadôh laén. Nyang peurtama hana arti lagak, hana arti le harta, hana arti le keuturonan, meunyoe hana agama. Maka nyang peurtama, dahulukan calon dara barô gata, ureueng nyang na ileumèe agama. Cukôp peungaroh teungku bak ma aneuk miet. Hadis Nabi, "Al-mar'atu madrasatul ula lil walad." Ureueng inong adalah guru pertama bagi aneuk. Maka tamita ma aneuk miet geutanyoe, tamita peurumoh geutanyoe. Ka tanyoe bangai agama, ka tanyoe hana muphom agama. Tamita ureueng inong teuh nyang meungerti agama. Pakon? Teugantung that aneuk tanyoe carông ngon han carông bak ma aneuk miet. Meunyoe ma teungak-ngak, aneuk tinggi-tinggi. Nyang meupatéh di kuaci kala aneuk don, pakon aneuk don tinggi-tinggi, ma ingun. Nyoe aneuk muda nyang ka meukawen mita dara barô bèk saboh lumbôi ngon droe teuh. Ka droe teubangat peurumoh beucarông. Meurumpok peurumoh ureueng jak beuet, na gak beuet nampak ila teuk, na gak beuet ulèe titi. Tanyong jeulamé padub 10, 15 ba pakon pasti. Nyang ka 20 jih, gli teuh. Nyan walaupun 10 manyam ka pasti calon ma aneuk miet tanyoe ureueng gèt, maka malam nyoe peusan lôn, ho ka aneuk dara, ladies-ladies lam banda peukan. Jangan bangga anda mempercantik wajah anda, memperelok tubuh anda, keelokan tubuhmu, kecantikan wajahmu hanya membuat pria menatapmu. Tapi mulai malam ini perbaikilah akhlakmu, perbaikilah budi pekertimu, kebaikan akhlakmu, kebaikan budi pekertimu. menetap dalam kehidupanmu. Update status, like and share. Nam phom, ilôn Abu kan teuingat lôn watèe masa muda-muda droe. Na teuingat Teungku Rhoma Irama? Rhoma Irama na ikheun lagu, aléh duet, aléh ngon Rika Lahim, aléh ngon Rita Sugiarto, nyang ka tuwoe lôn. Pokok jih watèe nyan syuting, lôn syuting watèe nyan, nyang ka tuwoe lôn. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati. Bukan alis terukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan wanita yang punya malu. Bercinta karena dasi, sisi akan segera basi. Bercinta karena gincu, cucu akan segera layu. Cinta kepada sidroe ureueng inong karena ureueng inong nyan lagak, bodi lagak. Watèe saat lagak nyan gadôh, bodi nyan ka gadôh, gadôh cinta. Galak keu ureueng agam karena gantengnya, karena pangkat jabatannya. Hilang gantengnya, hilang pangkatnya, hilang pula cintanya. Maka cintailah suamimu dan istrimu karena agama. Nam phom. Woe bak that nyang keupeuet dakwah donya uroe nyoe adalah filem. Lalée geutanyoe bak HP, lalée geutanyoe bak TV, lalée geutanyoe tée uroe 24 jeuem ngon media-media, item TV, item HP, dan sebagainya. Ci kalon uroe nyoe ngon Quran soe le tamat HP. I rumoh na ureueng 10 droe lam rumoh, padum boh HP? Na nyang 20 boh HP, sidroe ureueng dua boh HP. Tatanyong Quran padum boh, meusaboh tan. Tajak baca Yasin u rumoh gobnyan, "Teungku, teungku langkah u rumoh baca Yasin keu mak lôn, gét." Tajak u rumoh takheun, "Umi, lôn tuwoe kubah Yasin neucok Quran." Geuseutôt Quran u rumoh gob meurumpok. Teukeudi na Quran di rumoh gobnyan payah pruh abée ya. Nyan ban Quran. Uroe nyoe tanyoe hana cinta teuh lé keu agama droe teuh. Hana galak teuh lé keu ata droe teuh. Lalée ngon dakwah gob. Umi, ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Nyoe donya nyoe hana peue neumeubiet. Donya nyoe hana peue neumabéh. Karena nyang lalée droeneuh mita lam donya, abéh sirna. Hai. Deungoe dak? Awai mantong rupa siblah. Udeb tanyoe lam donya teungku, neudeungoe beugét, neudeungoe beugét, neupeubuet, neutaubat. Udeb tanyoe lam donya lhée droe ngon sagai. Padum droe? Lhée. Nyang peurtama ngon item meungon geutanyoe ôt abéh nafah. Nyang keudua ngon item meungon ôt binéh jeurat. Nyang keulhée na ngon item peungon tamong kubu bahkan tamong syeuruga. Nyang peurtama imeungon ôt abéh nafah, nyang keudua imeungon ôt binéh jeurat, nyang keulhée imeungon hingga tamong syeuruga. Nyang keusa, nyang keudua atau nyang keulhée neupiléh? Nyang keu mandum manusia bak abah piléh nyang keulhée, tapi manusia tée uroe sibok lumboi sa, sibok lumboi dua. Toh teungku nyang peurtama item meungon geutanyoe ôt abéh nafah, nyoe lôn droeneuh nyoe mandum nyang ka trok keunoe. Ngon nyang peurtama imeungon ôt abéh nafah. Toh teungku, fasilitas nyang tamiliki lé geutanyoe uroe nyoe. Kita punya pangkat, kita punya jabatan, kita punya kekayaan. Harta melimpah, na toko, na blang, na laôt, na bot, dumpeue na geutanyoe uroe nyoe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na saboh muka keudè nyang item lôb lam uruek? Nah. Hana. Uroe nyoe gara-gara keudè nyan han meurumpok jak beuet. Meugreb ka adan meugreb, tanyoe mantong buka keudè, hana teuputôp keudè, meugreb ka tamong. Uroe Jumat ka watèe jak Jumat mantong lalée ureueng bak keudè. Malam han meurumpok ék beuet kareuna ya tutôp keudè hana soe lagot lé. Uroe nyoe gara-gara pangkat jabatan poh 8 beungoh jak kantô woe poh 5 seupôt. Leulah capek, malam na pengajian han meurumpok jak, alasan lembur kerja di kantor capek. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baru menyesal, kantor kita tinggalkan, toko kita tinggalkan, pangkat jabatan nyang ipeusibok tanyoe lam donya uroe nyoe, paleng seutia ngon geutanyoe ôt abéh nafah. Na rugoe peue hana? Rugoe. Asa keumpat laju. Nyang keudua, nyang tem peungon tanyoe ôt binéh jeurat soe? Uroe nyoe tanyoe na lakoe, na peurumoh, na aneuk, na syedara, na keurabat, na sahabat. Item peungon tanyoe hanya bak binéh jeurat. Nyoe lôn peuingat abang-abang lôn, syedara lôn ban-bandum. Ireuneuh bék asai peungeut lé ngon. Malam nyoe peusan lôn tuan, silahkan anda berteman dengan teman-teman anda. Selama dalam pertemananmu ada manfaat untuk akhirat, lanjutkan pertemanan. Kalau pertemananmu tidak ada manfaat untuk akhirat, malah membawa malapetaka dalam kehidupanmu untuk akhirat, memutuskan pertemanan jauh lebih baik. Uroe nyoe le reuloh tanyoe ngon-ngon mak. Aneuk tanyoe SMP mantong i rumoh, SMA ka meuli teubiet bacut-bacut, kuliah ka ijak laju-laju. Watée ka ijak laju ka meuturi ngon-ngon, ka itoh piep sabé. Nyoe sabé bahaya dah nyoe ureueng. Trok bak boh 25 kana. Boh 100, boh 25, boh 30. Nyan sabé ya. Boh 100, boh 50, boh seupeureupeuet 250. Boh 100 teuh hana péng lhée droe pajoh. Muphom boh 100 paket, paket 100 ribée, hana muphom. Oh, dia na paket sabé na, wak muek nyang le. Nyoe mak, berhati-hati ngon geutanyoe. Paleng seutia binéh jeurat. Na lakoe neuh mak, nyang lakoe neuh. Paleng cinta lakoe neuh binéh jeurat. Walaupun uroe nyoe bermalam-malam, unek-unek di hati dikeluarkan. Wahai adindaku Nurbaiti, iya kakandaku Bang Midi. Abang Midi cinta mati kepada Dek Nurbaiti, akan kutemani hingga ke kubur nanti. Eh, leuboh. Paleng seutia binéh jeurat geudong, lakoe pulang, lakoe, lakoe, lakoe nyoe, lakoe tong tu. Geukalon ma aneuk miet, ya Allah, nyak mah ka meuninggai. Tapi hana peue-peue, mantan lôn awak pih ka janda. Ya. Paleng seutia bak binéh jeurat, hana nyang seutia mak. Meunyoe meunan ureueng syiek lôn, bék lalée lôn ngon donya. Dunia, hidup di dunia bukan untuk dunia, tapi dunia untuk akhirat. Hidup bukan untuk hidup, hidup karena ada Sang Maha Hidup. Hidup bukan untuk mati, tapi mati untuk hidup. Nyoe donya nyoe teuh bak Allah tinggai di likot, Teungku. Lôn tanyong, mak, teuh talop lam uruek, tapeulikot donya, peue tapeukeue donya? Tapeuli. Teuma ureueng lét ata likot, na salah lét peue hana? Sidroe ureueng geuplueng ukeue. Ho Teungku jak, lôn jak lét ata likot. Na pungo? Donya hana peue lét, hana meurumpok. Teungku Mulyadi pendakwah Aceh geukheun saboh lagu, bunoe lagu geuh nyan. Peuturot hawa nafsu, Teungku han habéh-habéh, peureuséh lagée tang meubileueng angka, sa dua lhée peuet limong nam sampoe 100 han putôh-putôh Teungku an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, that hawa jeuet keu mandum. Yoh masa goh na gaji, hawa jeuet keu guru. Óh watée jeuet keu guru, teuma hawa laén lom han putôh-putôh sampoe kiamat donya, han putôh-putôh sampoe kiamat donya. Peuturot hawa nafsu. Lom. Mangat. Bak tapri, mangat. Nyoe mak meutuwah lôn deungoe mak lôn peugah saboh ceurita neueu na rugoe udeb tanyoe peue hana. Tanyoe udeb lam donya nyoe mak ibarat ureueng galau, ibarat ureueng susah teungoh malam. Meunyoe bahasa awak laôt nyoe kita hidup ini galau. Meunyoe bahasa tanyoe jameun susah. Neudeungoe mak, neudeungoe beugöt abu. Udeb tanyoe lam donya ibarat tanyoe sang-sang poh 2 malam susah. Beuban meutumpok lam ulée ngon ma aneuk miet karu. Sehingga tacok honda bak tawét-wét, tawét-wét, ho ulée lé rhot. Rhot keudeh ulée lé, bak ulée lé nyan pih na hok nyok-nyok yuro, bak hok. Woi ulée lé nyan. Rhot keudeh ulée lé, peudong honda tajak, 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 bak ujong aneuk batée taduek, ikeue tanyoe laôt. Jeuem poh 3 malam, tanyoe susah, taduek mata meublek-blek lam laôt, bak taraba-raba, raba-raba, meurumpok saboh kantong. Lam kantong na aneuk batée. Tacok aneuk batée tacruk lam laôt, cok aneuk batée, shh, bu. Kôb seunang até watée aneuk batée meublum lam ié laôt. Gara-gara mita keulezatan sebelum ié, hana sadar mata uroe beungoh iteubiet, lalée bak cok aneuëk batée tiek lam laôt. Tinggai aneuëk batée sineuk teuk mata uroe ka iteubiet. Paih geumat teunyata meublét-blét, paih geukalon kon aneuëk batée, rupa jih mutiara. Saboh kantong ijo rayeuk, aneuëk batée nyan geuböh lam laôt, geupike aneuëk batée, teunyata watée iteubiet mata uroe kon aneuëk batée, yaitu mutiara. Peunyesalan nyang cukup dalam, saboh kantong mutiara geuböh lam laôt, bak geunikmati suara blum ié laôt, mata uroe ka iteubiet. Peue makna mutiara nyang taböh nyan? Peue makna su blum ié? Peue makna mata uroe iteubiet? Mutiara nyang taböh nyoe ibarat umu nyang neujok lé Allah. Ho tapabéh umu bak tanikmati su blum ié. Peue makna su blum ié? Nyoe keuh nyoe bak tanikmati keindahan dunia. Hana sadar umu ka tuha, thée-thée iteubiet mata uroe. Peue makna mata uroe? Datangnya malaikat Malik Maut. Baru teukeujot. Baru meunyeusal cukup dalam. Hana sadar umu tanyoe ka 60, tapi gohlom na keubaikan taba deungon keuburukan. Ingat abang lôn, abu lôn, hadis Rasulullah, "Man balagha arba'ina sanatan wa lam yughlab khairuhu ala syarrihi, falyatajahhaz ilan nar." Apabila sidroe-droe manusia ka 40 thon, gohlom na keubaikan taba deungon keuburukan, gohlom na bak buet taat taba deungon maksiet, gohlom na bak buet pahala taba deungon dosa, falyatajahhaz ilan nar, siap-siap pribadi itu jadi penghuni neraka. 40 thon gohlom item sadar, 40 thon gohlom taat, umu 40 thon, aneuk ka teupeukawen, mantong lalée bak judi, aneuk ka teupeukawen, mantong lalée bak buntut, aneuk karab na cuco-cuco, seumbahyang gohlom teudong, pajan sadar secara meutuah. Mata uroe ka iteubiet, trok Malik Maut baru teukeujot. Keujot malam nyoe hana payah yo keu maté. Adak yo that-that meunyoe ka maté singoh teutap singoh. Adak galak that-that keu maté, meunyoe gohlom maté teutap han maté. Hana peureulée yo keupada maté, siap tidak siap, kita wajib menghadapi kematian. Persiapkan bekalmu menghadapi kematian. Imam Al-Ghazali mengatakan dalam kitab Ayyuhal Walad, yang paling dekat dengan kehidupan bukan apa yang kita miliki, tapi kematian. Lagée toe mata putéh ngon mata itam. Lheueh dakwah poh 12, tabaca doa sama-sama tajak woe. Droeneuh neuwoe u rumoh, lôn peudeh moto balek u Meureudu. Pastikah Teungku Syukurullah sampai ke Meureudu? Tidak, yang pasti mati. Droeneuh neuwoe neuéh, pastikah jaga singoh beungoh? Tidak, yang pasti mati. Nyoe beuna sajan Teungku. Bék sibok keu kiamat donya. Nyoe ka na beurita begini begitu lam Ramadan, begini lam Ramadan begitu. Hana payah pike keu kiamat donya, malam nyoe pike kiamat droe pajan. Keupeue sibok kiamat donya? Pike kiamat nyoe tanda jih. Nyang kiamat droe na pike, lohô ka lheueh gada, suboh baroe ka lheueh seumayang lagi. Hana payah pike keu corona, corona, corona droe jipike dah. Sadar. Maka bak malam nyoe Teungku meutuah, nyang dua boh nyan tinggai, neumita lhée boh malam nyoe, neumita, neumita syara lôn, neumita. Nyang peurtama tapuwoe u akhirat sadakah jariyah. Nyoe malam nyoe nyang kriet-kriet keunong corona teungoh. Nyang peurtama seudeukah jariyah. Toh seudeukah jariyah? Hareuta nyang neujok lé Allah tawakaf untuk akhirat. Nyan ci lhôh droe, padub sapo na u akhirat. Ka dôh lhôh-lhôh corona di uroe. Ci lhôh droe nyang umu dum nan sapo. Nyang igoe ka lagée igoe tiang gon ci lhôh. Oh, ka putéh ulée-ulée beutiek kuneng ah. Ci lhôh dum na ka akhirat, ka dôh di dunia pajan trok corona, nyoe Pak Gubernur ka geupunoe cara buka pintoe peumeunoe. Keupeue nyang pike nyan hana peuurusan di uroe. Nyoe hana ureueng hana teubiet-teubiet lé. Agak bloe breueh 10 boh sak. Bloe keulokah lhée boh ungkot peunoh keulokah jilong. Cuma ngabéh breueh 10 boh sak kan tiga boh ka meudeh. Siapa nyang pike nyoe malam nyoe, ci pike that, "Ya Allah, umu lôn 40 thon, ya Allah. Ya Allah, umu lôn 50 thon, ya Allah. Dum na lôn ka abéh keu akhirat, ya Allah." Nyan ci pike that malam nyoe. Apa dah ni? Dah dang-dang hek mantong. Reu'oh lam gitiek lam punggong di biru. Nyang malam nyoe dakwah beudôh-beudôh duek. Ada ka puléh hék gudang lam. Dia lego som dakwah teungku syukur, syukur toh syukur beudôh-beudôh duek. Nyoe malam nyoe mak nyak nyoe keunoe-keunoe ka deuh nyoe. Nyoe malam nyoe hai abang lôn, ci pike keu tuboh droe siat. Ci bayangkan dubna ka keu akhirat uroe. Ci lôn tanyong neuseuôt, soe treb udeb di donya ngon akhirat? Treb akhi. Meunyoe treb akhirat, beu le tamita donya peue beu le akhirat? Beu le akhirat. Meunyoe beu le akhirat, ot malam nyoe nyang ka neuudeb u likot, na nyang ka 40 thon, na nyang ka 30 thon, na nyang ka 50 thon. Meunyoe neujaweueb beu le tamita keu akhirat, nyang ka u likot le donya peue le akhirat? Ha, pajan tamita akhirat? Teungoh beungoh, ente trok umu teungoh beungoh. Nyoe mulai malam nyoe abang lôn, persiapkan keu akhirat. Neu-eu teungku, neu-eu keunoe that. Uroe nyoe tanyoe keu agama kriet teungku. Kriet keu agama. Contoh kamoe agam, kamoe agam beureutoh kriet. Uroe Jumat kamoe meujak masjid, kana geuhue céléng. Ah, itu meulewat céléng Tuhan. Le lewat ngon masa. Bagian jho-jho tu, asoe tan meusigoe. Nyoe mulai Jumat singoh. Watée neujak u meuseujid, watée na céléng ikeue muka neuh. Meunyoe hana neuculok péng, neuba karton, neugom karton lam muka neuh. Bék kriet, likiet, paléh lom teumpat. Bék kheun-kheun pidie kriet, na inoe pih peuduek peukureueng ban. Ikée beungéh ureueng deungoe pidie kriet. Nampak Teungku Haji awak jak pidie, cit nyang Bang Haji, na hayeue pidie. Peugah-peugah pidie kriet. Hon tajak pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet, pidie. Dalam YouTube kai teubiet identiknya pidie kriet. Na meunduh YouTuber, bap. Nyan teurijak Jumat, padum na neutiek seudeukah lam céléng. Oh, na lôn tiek 2000 tanyong. Ék cocok, ya Allah, 2000 péng lôn keu akhirat? Hai ureueng agam. Na neupeuhitong-hitong keurukok padub habéh péng sithon, na neuhitong? Peuhitong ilôn inoe. Saboh bungkôh rukok mie rayeuk 25, rukok ubeut 22 ataupun 21. Ardat karab 30 ribée saboh bungkôh. Bék tapeugah 30, bék tapeugah 25. 20 ribée sikali sithon. 360 uroe kali 20 ribée. Itu biet péng 7.200.000. Ci tanyong bak tuboh droe hai ureueng agam, "Ya Allah, lôn sithon keurukok 7.200.000, ya Allah. Na peureunah tuboh lôn, ya Allah, sithon 1 juta keu aneuk yatim? Na peureunah tuboh lôn, ya Allah, 500 ribée sithon keu fakir miskin? Na peureunah tuboh lôn, ya Allah, 1 juta lôn bloe seumén 20 boh sak lôn jok u meuseujid? Na peureunah, ya Allah?" Tidak. Tapi keurukok mantong sithon 7.200.000, pahala han sapeue tan. Gohlom keu paket data. Paket data 4G, 75 ribée 15 giga. Itheun 3 minggu, meunyoe video call 3 malam ka habéh. 3 minggu 75 ribée, ci hitong siat bak duek, 3 minggu 75 ribée. Sibuleuen 4 goe minggu 300 ribée, sithon 12 buleuen 3.600.000 keu paket data, keu rukok 7.200.000, 10 juta rab 11 juta habéh péng sithon kon keu agama, maka ciloh malam nyoe dub na sapo ka habéh péng keu akhirat. Nyoe nunggu bék neukira tanyoe hana rôh lam peungkhianat ureueng. Nyoe tanyoe nyoe peungkhianat. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Na taturi lé gata peundusta-peundusta agama? Na taturi lé gata peungkhianat-peungkhianat agama? Peungkhianat agama mereka-mereka yang menghardik anak yatim. Tabiarkan anak yatim deuk-deuk droe, itu peungkhianat. Tabiarkan hak fakir miskin, tatheun hak fakir miskin, itu peungkhianat. Maka bak malam nyoe, di gampông lam Bada Peukan, meunyoe mantong na anak yatim dirôk ie mata uroe mak meugang, lam Bada Peukan peungkhianat ngon Allah Taala. Meunyoe mantong na aneuk yatim uroe raya, mantong isôk bajée 3 thon nyang ka u likot, lam Bada Peukan peungkhianat keupada anak yatim. Di lam Bada Peukan, meunyoe mantong na ureueng gasien geuéh ubông rumoh tireh, mantong na ureueng gasien hana peue geupajoh teuh uroe, lam Bada Peukan peungkhianat keupada Allah. Geutanyoe bék pike ban ka kaya droe leuka hai hana. Nyoe ho ka umi-umi lôn, cukak lôn, ayah-ayah lôn, bak neuduek nyan neusadari malam nyoe siat. Peue teuma neusadari? Ya Allah, aneuk lôn na lôn na pat ilakée péng, aneuk yatim pat ilakée péng. Uroe nyoe tapeugét mulod cinta keu Muhammad, peugét mulod sayang kepada Muhammad. Tapi keu aneuk nyang neubanggakan lé Muhammad, pakon tabiarkan aneuk nyang geusayang lé Muhammad tabiarkan begitu saja. Nabi Muhammad ayah daripada aneuk yatim. Nabi Muhammad paleng sayang keu aneuk yatim. Bak saboh beungoh Nabi geujak seumayang Aidil Adha. Nabi neuteubiet neukalon aneuk miet teungoh imaén meudandan syan-syan ngon ngon. Na sidroe aneuk miet diklik bak binéh pageue. Maka neudekati lé Rasulullah. "Aneuk, pakon gata taklik, neuk?" Aneuk nyan hana jiteupeue nyan Nabi. Iseuôt lé aneuk nyan, "Lôn hana lé ayah. Nyan ngon-ngon lôn na ayah. Na soe bloe bajée uroe raya," bahasa tapeugah. "Mak meugang na pui pajoh lôn sapuet dan. Ayah lôn ka gugur di medan peperangan ngon Rasulullah." Brok rôh ie mata Nabi. Geukheun lé Nabi, "Aneuk, tatem meusyara ngon Fatimah, tatem meusyara ngon Hasan Husein." Barô jiteupeue nyan Nabi. "Ya Rasul, lôn kôb seunang meunyoe neutueng lé droen, ya Rasulullah." Geucok aneuk nyan geupuwoe lé Nabi u rumoh. Geubi makanan lé Nabi, geupeusok pakaian, geubi jajan lé Nabi. Sehingga aneuk nyan diteubiet. Imaén ngon-ngon jih ka seunang geumbira, nyoe ban tingkat Nabi cinta keupada aneuk yatim. Mungken nyoe kheueh salah saboh peunyeubab uroe nyoe tapuih aneuk-aneuk Rasulullah geukirém malapetaka lé Allah. Reuzeuki geubri lé Allah na, tapi aneuk yatim iteumeung deuk-deuk troe lam gampông. Nyoe bak malam nyoe lewat mimbar dakwah nyoe, lôn mohon bak droeneuh. Lôn mohon bak droeneuh ureuëng syiek lôn, neupeugét santunan aneuk yatim lam gampông ata ipeugét lé desa sithon dua goe. Nyang peurtama malam dakwah, nyang keudua malam 27 Ramadhan. Tapeudong aneuk yatim, tapeudong droe teuh mandum-mandum sama-sama taseurahkan seudeukah keu aneuk yatim. Ubena rakyat jamaah taraweh beudôh com ulée aneuk yatim, pimpin salawat. Bayangkan Rasulullah seulaweuet lagée Teungku Syekh pimpin meunoe, ya Allah, meuram-ram ulée teuh. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Bayangkan kepada perjuangan Rasulullah. Bayangkan aneuk nyang tasantun nyan paki meunyo aneuk tanyoe nyang disantun lé gob. Uroe nyoe aneuk yatim nyan hana pat ipeugah haba, aneuk tanyoe na pat ipeugah haba. Uroe mak meugang hawa kungkot sie, "Ayah, lôn hawa até. Ayah, hawa lôn asoe reundang. Ayah, lôn hawa eungkot muloh teupanggang," na pat ipeugah lé aneuk yatim. Tapi pakon hana soe teuingat keunan bacut pih. Nyoe ho ka tokoh-tokoh lam gampông cukôp jai péng desa uroe nyoe, miliar péng desa. Idéh mainoe hom. Ipidie kriet-kriet tapi miliar péng desa. Adak kriet miliar péng desa. Miliar. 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 Jipeugét program, nyoe seulama duek tokoh soe duek geusyik, teungku geusyik, tuha peuet, tuha lapan lé dakwah lôn jipeugét rapat ya. Kalon péng desa, ya itamong seukian, sibuleuen seukian keu aneuk yatim. Na aneuk yatim lam gampông limong droe nyang paleng gasien. Cok aneuk yatim limong droe nyan jak intat u ulée titi. Soe bantu biaya péng desa. 5 thon droeneuh duek geusyik, 5 thon droeneuh tokoh gampông lam banda peukan, iteumé malém aneuk gob sidroe. 5 thon iduek dayah ka ibeuet meuhali. Uroe nyoe peugah-peugah, aneuk sijih batat, aneuk sijih batat, aneuk yatim sikreuh utak, aneuk yatim sibatat, soe bimbing aneuk yatim nyoe? Hana. Nyoe malam nyoe beuteubuka até. Nyang meunyo mantong neuudeb ngon kriet, neupreh keunan corona. Hana peunah beukriet-beukriet droe. Perbanyakkan bersedekah, perbanyakkan zikir, perbanyakkan berselawat. Insya Allah geurindukan lé Muhammad. Rasulullah geumeudoa umat geubeuseulamat nyang tem seulaweuet keu Nabi. Nyoe nyang pertama. Sedekah jariah. Nyang keudua, nyang tapuwoe u akhirat ilmu bermanfaat. Ibnu Athaillah neupeugah lam kitab Tanwir. Peue neupeugah nyoe abang-abang lôn, ureueng syik lôn nyang na i luwa, bèk lé neuwoe, neudeungoe babeh. Tho doa di antara dibnoe ramé teuh, geutem buka até lé Allah meusidroe ka jeuet keuhan le. Bèk rugoe lôn peugah meusidroe that. Nyang pertama, sedekah jariah. Nyang keudua, nyang tapuwoe akhirat ileumèe manfaat. Ibnu Athaillah neupeugah lam kitab Tanwir, "Innama muradu bihi ilmun nafi' alladzi tuqarinuhul khasyah wa taktafinuhul makhafah." Ilmu yang bermanfaat adalah ileumèe nyang tamita. Seumaken na ileumèe, seumaken yo keu Allah. Seumaken na ileumèe, seumaken taat keu Allah. Nyoe meukeusut ileumèe manfaat. Nyoe han meurumpok ileumèe nyoe teungku meunyoe kon ngon beuet, lôn ulang, han meurumpok ileumèe nyoe meunyoe kon ngon beuet. Nyoe mandum beuna beuet lam gampông, lam banda peukan. Tokoh-tokoh, tolong kontrol masyarakat beuna lam beuet. Na KK di lam banda peukan meuseu 200 boh KK. Nyang ka sakét 20 droe, 180 droe wajéb jak beuet. Nyang mat absen pat geuchik, nyang mat absen tuha peuet. Teukeudi geupré beuet sigoe, dua goe, lhèe goe, tegur. Lheueh tategur mantong geupré beuet, pak geuchik, tuha peuet, imum leupas tangan ngon rumoh ureueng hana jak beuet. Khauri udép, peubuet keudroe, keucuali maté lheueh seumiyueb ka lheueh urusan. Jak ba tunangan aneuk, jak peunikahan aneuk, jak meudoa, jak keudroe. Bèk pakat teungku imum, bèk pakat pak geuchik. Peraturan desa. Nyang keudua, keu aneuk muda, meunyoe aneuk muda ka meupré-pré beuet, han tem jak beuet lé, watèe meunikah aneuk muda nyan, teungku imum han tem jak meunikah, meunikah keudroe. Peugah peraturan. Dan aneuk muda nyang lam gampông hareuem jak intat linto barô, aneuk muda laén nyang hana jak beuet. Man soe jak intat, ikueh nèk nyang ka maté pakat jak intat. Oh, tanyoe syedara lôn nyang muda-muda, tanyoe na amanah bak Nabi. Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk muda. Meunyoe aneuk muda item peureumeun keu agama, agama Allah akan seulamat. Tapi meunyoe aneuk muda han item pakoe keu agama, agama akan anco. Gèt nanggroe bak ureueng inong, gèt agama bak aneuk muda. An-nisa'u imanul bilad, idza saluhat saluhatil bilad, wa idza fasadat fasadatil bilad. Gèt ureueng inong, gèt nanggroe, brok ureueng inong, brok nanggroe. Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk muda. Meunyoe aneuk muda na lam neubeuet, maka meulasah meuseujid bak jaroe aneuk muda. Jameun udép remaja masjid, uroe nyoe pakon remaja masjid han item udép lé. Teukeudi na remaja masjid kon remaja. Peureusé ka utok-utok yok-yok nyan jeuet keu remaja keulayi. Cikalan teungku uroe nyoe, lam gampông-gampông hawa dan deungoe dike hana lé. Lam gampông-gampông meunyoe awai-awai dilèe, rata meuseujid, rata meulasah, malam Jumat su jalan. Tadeungoe bak meuseujid jih. Ar-Rahmanu jalla jalaluhu, Ar-Rahimu jalla jalla. Jak meulasah jih. Sayyiduna Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Hamidun sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna galak. Nyang meunyoe bak lôn tuan di Meureudu, mak Meureudu Sigli, meunyoe lam musém mulod awai-awai lé, nyang meulasah rab-rab patah. Asai malam Jumat aneuk muda meudike, cit nyang baru pidie na inoe, nyoe bukon. Tu meulasah, Allahu li, Allahu li, Allahu li. Nikmal wali, Allah, Allah, maulai, maulai. Geujak engkui mumbet di gata kayo, yo, batang meulasah. Orang yang Beuka. Nyoe meulasah cukup lagak, ci seuôt beujujur, nyang azan aneuk muda peue ureueng tuha. Ada masalah apa? Gata hana salah, aneuk muda hana salah. Pakon aneuk muda han item azan? Jawaban malèe. Pakon malèe? Hana ileumèe. Cikalan ureueng azan, meulasah cukup lagak. Dia deungoe ureueng azan meukhot-khot meulasah. Maghrib bilang. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Karab meuninggai sigoe rôn. Suboh kon jaga teungeut, meutamah teungeut. As-salatu khairum minan naum. Ci bayangkan meunyoe aneuk muda item azan. Aneuk muda na lam neubeuet, iato jadwal suboh ipoh dan azan. Luhoi, fajir. Asa si Samsul. Maghrib, Muzamil. Insya, Pamae. Uma aneuk muda jadi muadzin suboh teungeut ureueng ilama tinggi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aneuk muda. Mantap, Tuhan. Maghrib, irama. agama seulok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mantap, aneuk muda. Uroe nyoe, aneuk muda masa Belanda kan. Imum taraweh. Aneuk muda, imum tuha. Nyan na undang-undang tahfiz keuh na. Ma keuh lagèe apa nyan? Taraweh nyang le ureueng malam peue? Mata boh Indonesia lôn jak kutanyong nyan jawaban. Nyang malam phon, sang-sang trok luwa ureueng. Malam 17, 17 droe. Malam 21, imum sidroe likot dua, dua sa. Ku imum pih ka toe-toe ngon realita pui jameun. Taf, lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aneuk muda saboh langkah ya tret, ya tret, ya tret, ya tret. Trok bak jurông bui kheun. Ku imum. Kon suboh, taraweh. Mam nyang muda irama ka poh 12 lheueh. Aneuk muda. Nyang jeuet keu biliet taraweh aneuk muda. As-salatu tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud. Aneuk muda. Ureueng tuha, as-salatu tarawih rahimakumullah. Nyang keujeuet beuna buet. Aneuk muda dai imum makmum seumangat retak-retak, Teungku Haji Takdir dai imum makmum punoh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Contoh, contoh keu bibi. Nyan bèk jak seumayang lagèe nyang geuteupeue lé malaikat tu. Sabab nyang hana peureulèe contoh biasa. Watèe amin, mantap. Imam suara tinggi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ikut, amin. Makmum tergantung imam. Meunyoe imam leumbem, amin leumbem. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ikut, amin. Meuseu seandai jih jeuet seumayang ureueng co, meunyoe roh imum co, imum co, makmum co keudroe mandum. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ikut, amin. Maka ho ka aneuk muda bari. Bèk nyang na bangga bak pugoe saboh ureueng. Nyan kana viral baroesa. Ibu bapa, ibu bapa, ibu bapa, bangun sudah sahur. Bèk ina ilhab beuet ci deungoe. Jameun ureueng tuha tanyoe geuduek-duek geumeucok-cok ayat. 10 geuh, saboh-saboh in sapo, suboh geupiôh. Awak lawét nyoe, poh 3 jak meulasah, poh 4 jak meulasah. Bismillahirrahmanirrahim. Tho, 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 dah, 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 dah. Tho, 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 tho. Qul huwallahu ahad. Dah, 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 boleh lah. Lam, ya Samadiyah keunan kaya buet Samadiyah. Coba. Tanyoe beumalèe, nyang muda-muda beumalèe. Beumalèe ngon Allah Taala. Maka nyang pertama, sedekah jariah. Nyang keudua, lam gampông neupeugöt beuet. Nyoe lôn mohon bak tokoh-tokoh, tulông neupeugöt beuet. Meunyoe kon ngon beuet hana peumeulempoe gampông göt. Pakon meunan? Hadis Nabi, "Bil ilmi hayatul Islam." Dengan beuet Islam akan udép. Seubeuna droe ka? Watèe lôn dong, 20 menit, nyang ka lagèe meubintang lam mata. Sabab thôn nyoe mi lôn dakwah phôn tanggai 4 buleuen 11. Full jadwal lôn tiep malam sampai abéh buleuen 2. Lôn kalon bak kalender nyang na kosong 6 malam dari buleuen 11 sampai abéh buleuen 2, 6 malam nyang na kosong. Lôn meurumpok éh rumoh mayang-ayang aneuk miet ngon ma aneuk miet. Hai nyoe hai, beuna kira leubeh ma aneuk miet kira. Tanggai 1 buleuen 3 sampai tanggai 4 buleuen 3. Mulai tanggai 5 buleuen 3 sampai malam nyoe, dur tiep malam sampai malam meugang. Kadang-kadang lôn neuk lakée kursi bak panitia malée lôn, karena lôn muda-muda. Teuma teuka tré-tré ngon ka hoyong meukeurong. Nyoe batuk-batuk kon corona nyoe. Teuma teuka tiep-tiep malam, sikon lé su droe ka su robot. Buka. Nyoe lagée na ya ju. Malam teungoh walau bidi ya. Malam teungoh ibu su. Tanggai 20 Pidie, 21 keunoe Banda Aceh lom. 22 Unisam, 23, 24 Idi, 25 woe Bireuen lom. 26 Pidie lom, 27, 28 ka woe Aceh Timu lom. 30. Oh, Geumpang, tanggai 1 istirahat, tanggai 2 lé Meulaboh, sampai tanggai 9 Meulaboh. Maka hana masa depan kan? Hai awak jak beuet mana masa depan that man. Asai kana tajak-jak tiep malam dengan gaji kan? Masih malam padub kan? Kira-kira aja kau. Sedekah boleh. Yang kedua, tapuwoe u akhirat ileumé manfaat. Yang keulhèe ya, puwoe u akhirat doa anak yang soleh. Nyan. Ka saleh aneuk neuh mak? Na tom neumeudoa sinyak beusaleh? Na saleh kah? Saleh péh pineung ruek nyang na. Uroe péh malai pluek. Dan meudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Neubri ya Allah aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang soleh solehah." Nah, tapi hai tem saleh pakon lôn teukon. Tameudoa aneuk beusaleh, tapi aneuk rayeuk bak cetak salah, maka jih hai tem saleh. Meunyoe neumeudoa sinyak beusaleh, neupeurayeuk bak cetak saleh, baru saleh. Lôn boh cuntoh. Umi na tom peugöt-peugöt kueh boh lu, turi boh lu, han turi na woe. Boh manok meutega tupông saka, nyoe bukon. Neukafuk, neupasoe lam cetak boh lu, peutamong lam open. Watèe masak geukheun boh lu. Bahan-bahan boh lu. Neupasoe lam cetak bhôi. Watèe masak boh lu peue bhôi. Adak neumeukaôi, "Ya Allah, saboh keubeue lôn sie." Beujeuet keu boh lu han, teutap keu bhôi. Pakon salah cè? Nyang keujeuet meunyoe hawa keu boh lu, bèk salah cè. Meunyoe hawa keu aneuk saleh, bèk salah cè. Hawa aneuk beusaleh jak jok u dayah. Meunyoe inoe di Lhong, meunyoe inoe di Ulèe Titi, meunyoe inoe di Lamateuk, di Seulimum dan sekitarnya. Nyoe teumpat beusaleh ureueng. Bèk hana tem jak jok beu aneuk geutanyoe beulagèe ureueng jameun kheun. Bubulala ungkot bucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut. Bubulala ungkot bucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut. Peue makna? Jak sikula bèk ipeungeut lé gob, jak beuet bèk peungeut. Tong hafai. Jak sikula bèk ipeungeut lé gob, jak beuet bèk peungeut gob. Meunyoe tajak sikula tok-tok, hana tajak beuet. Tanyoe han dipeungeut lé gob, tapi kado peungeut-peungeut gob. Meunyoe tajak beuet tok-tok hana jak sikula, tanyoe han tapeungeut gob, sabe-sabe thon peungeut bak gob. Jak beuet mak. Ilôn lôn teukan pakon ureueng han geutem jak jok aneuk u dayah. Jawaban awak jak beuet hana masa depan. Awak jak kuliah na masa depan. Acin tunyok siat bak lôn, padub na droe awak jak kuliah nyang na masa depan. Muphom masa depan na buet, muphom masa depan na keureuja, muphom masa depan na rumoh, na péng. Man Teungku pat nyang ka deuk man. I kamoe Teungku, hana meuhi sagai watée na péng. Adak na péng Teungku lagée nyoe gaya. Adak hana péng lagée nyoe gaya. Meunyoe aneuk droeneuh nyang jak-jak kon jak beuet teuh na péng meuri. Bajée oblong, Levi's 501. Leuwali Levi's 501 taloe geuieng, sipatu Fila bajée u dalam. Kinong rukok Marlboro lhée boh bungkôh, saboh meuasoe dua boh kosong. Duek peugah haba andai kata meunoe nyoe meunoe keucang meunoe kupeugah, mandum ureuëng ipatéh teungoh na péng. Watée hana péng, meudeuh dalé. Tapi kamoe Teungku biasa mantong. Nyoe keu jeuet mak malam nyoe lôn peusan bak droeneuh nyang intat aneuk u dayah. Hana peue neuharab aneuk neuh saleh mak beuh, hai tem saleh meunyoe hana didikan agama. Tho peugah Saidina Ali. Laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum salihin. Adak meukan karena limong peukara, mandum geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang soleh. Nyang peurtama penyebab hai tem soleh, al-qanaah bil jahli, membiarkan diri dengan kebodohan hai tem saleh. Penyebab hai tem saleh nyang peurtama, tabiarkan droe teuh lam bangai. Lhée ék trok poh 12, oh. Nyang peurtama, penyebab hai tem saleh biarkan diri dalam bodoh. Aneuk taharab beujeuet keu aneuk nyang soleh, tapi aneuk nyan hai tem saleh meunyoe hana didikan agama. Umi, malam nyoe haba peuingat bak lôn. Nyoe lôn peugah keu pribadi droe lôn. Lôn mak kon ureuëng sikula mak. Tapi pangkat hayeue lôn, S2 lôn ka. SD SMP. Titel lôn ilée siat geuboh lé Allah DRS. DRS Teungku Syukurullah kon doktorandus. Dakwah rata sagoe. Lôn mak watée lôn jak beuet tamat SMP geukheun lé guru lôn. Syukur, bék lé jak beuet, ipeutamat SMA. Singoh lheueh SMA na ijazah SMA, kadang-kadang iwoe dayah hana buet, icok ijazah SMA jeuet ipok penyuluh. Jeuet ijak ba bak SD, jeuet keu peusuruh, tukang buka-buka pintoe rot. Nyang meunan geupeugah keu lôn. Hana kupatéh. Kujak aju beuet. Sithon, dua thon, lhée thon, peuet thon lôn beuet i Bireuen. Darul Istiqamah, Dayah Abu Kasim TB, alumni Mudi Mesra. Peuet thon lôn i dayah, lôn telepon mak ngon ayah i gampông. Ayah, lôn ék lôn beuet lé. Ngon lôn nyang saboh sikula ngon lôn ka abéh kuliah u Banda. Honda saboh sapo bak jaroe. Ilôn ka dôh ngon ija krông meugruh-gruh keunoe, meugruh-gruh keudeh di uroe. Kurab meusaboh tuboh pijuet ruwet. 50 kilo lôn. Kon lagée nyoe, hana bayang 50 kilo. Geukheun lé ayah lôn, meunyoe biet kawoe gampông ata lôn ka abéh peuet thon ka bayeue. Bayeue-bayeue. Karab lôn kheun jeuet. Geutamah lom sikrek, meunyoe biet kawoe, bék kawoe rumoh lôn. Ka mita ma laén, ka mita ayah laén, nyang keu nyan hana kuteupah mita. Gara-gara hana lôn teupah mita nyan, lôn peutheun-peutheun lôn sampoe glah limong lôn beuet. Watée lôn ka glah limong, lôn geuboh keu Syekh Dike dayah. Dayah i kota Bireuen, meudike tieb uroe. Tieb uroe meudike peucicab aneuk miet, peucicab ma aneuk miet. Jak woe rumoh barô meudike, woe keudè barô meudike, ya Allah ya Rabbi, kok mangat. 2 thon lôn duek Syekh Dike, ék lôn keubah péng lôn bloe Honda keudroe. Lôn kheun sikrek, ya Allah, lôn bangga ngon iéleumé Droeneuh ya Allah. Ngon lôn ijak kuliah u Banda Aceh, Honda ata ma ibloe, ata ayah ibloe, kon ata ibloe keudroe. Trok bak Seulendé gampông kirém. Tapi lôn ya Allah, 2 thon lôn duek Syekh Dike, ék lôn keubah péng Honda lôn bloe keudroe, ilôn geukira péng rumoh dari glah sa sampoe glah peuet sagai. Glah limong hingga lôn meukawen, tadroe lôn. Sehingga lôn kheun sikrek lam até lôn. Ka meurumpok, ya Allah, ata lam kitab Ta'lim Muta'allim bak bab ileumèe. "Alladzina jahadu fina lanahdiyanna subulana." Ureueng beuet, ureueng jimeusunggoh-sunggoh bak jalan lôn, kheun Allah, rezeki kutanggong keu ureueng nyan. Ban bang lôn beuet han lôn patéh ata nyan nunggu. Di saat lôn ka lôn duek hidayah, ka ladat lam ileumèe, barô lôn teu'oh hakikat mangat duek hidayah. Hingga lôn malam nyoe, ka trok keunoe lôn jak dakwah, trok u Jakarta lôn jak dakwah, tiket pré ho nyang lôn jak, lôn rasakan beureukat ileumèe Allah. Nyang jipeugah-peugah lé gob hana masa depan salah. Ilôn kunikmati lagèe gob nikmati uroe nyoe. Uroe nyoe para ulama cukup mewah-mewah geuudép. Ayah Sop Jeunieb Alphard geuék. Abu Mudi Alphard, sedan BMW. Abu Tumin Vellfire. Innova Reborn, CRV rumoh, Abu Paya Pasi, Abu geuék Land Cruiser, Bunda geuék Mazda. Rumoh Abu Paya Pasi, lhèe tingkat, 84 boh tamèh teungoh peugöt. Bèk peugah ureueng jak beuet hana masa depan. Bèk peugah ureueng jak beuet deuk. Hana deuk ulôn mak. Asoe ku ka teumbon 94 kilo. Meunyo deuk pane teumbon teuma. Alhamdulillah Aceh rab abéh lôn wét. Barat Selatan lôn dakwah paleng jiôh Subulussalam. U timu Aceh Teumé memang gabéh Aceh. Alhamdulillah hana susah dah. Na keupeue taudép. Adak hana lôn jak sikula that moto putéh nyan ka meurumpok ék keudeh teugalon. Plat 1724 NP lam barang. Nyan mulod nyang ka lheueh lôn bloe, rezeki mulod nyang ka lheueh, rezeki mulod nyoe ka lôn bloe. Alèh kheun lé Teungku Haji meunoe kiban Teungku tho kheun ngon tho lam puasa kon tho. Keu u duna dengga keuneuk cok Reborn barô nyan na. Bèk peugah awak jak beuh nam teupat. Ilôn si Hawa kuék Pajero beulagak-lagak. Watèe diundang lé bupati, kupeudong moto sampoe moto bupati. Ikèe BL hitam, ijih BL merah. Ipike teungku nyoe kaleng-kaleng jak lé asèe. Memang ureueng jak beuet hina teungku. Kalau lagi menuntut hina, kalau sudah dituntut muli, ureueng nyoe han geupajoh bu lam trok lôn meunoe. Ah, meunyoe meunan putra, mulai malam nyoe mak na ajok aneuk u dayah na deungoe mi, nyoe adak abéh su kutran malam nyoe. Nyang agam na ajok u dayah, nyang inong na ajok u dayah. Nyang agam jeuet keu teungku agam. Nyang inong jeuet keu teungku, teukeudi han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teungku. Hana hawa meulintèe teungku. Jujur aja, King, usah bohong. Na hawa peue hana? Umi, droeneuh na meunyeusal na jameun hana neujak beuet? Meunyeusal. Beuserius, cius dikit, cius. Na meunyeusal jameun hana neujak beuet? Nyoe tamah hayat, meusé roh muda-muda droe na neujak u Seulimum 5 thon. Na neubeuet ila teuk meu-7 thon. Kira-kira meunyoe na neujak beuet jameun malam nyoe soe po peurumoh droeneuh? Peurumoh teungku. Gara-gara hana neujak beuet soe po peurumoh? Bèk neuseuôt, beungèh. Nyan ho ka gata adoe-adoe lôn nyang inong-inong. Ka sép. Ka sép phak di jameun. Uroe nyoe nyang ka umu 20 thon, 23 thon, bèk lé gata udép lam pacaran, lakèe bak Allah. Lakèe bèk bak Facebook. Facebook hana keubah lakoe nyan. Dak Facebook Rina Rianjo. Bekerja di PT Real Madrid. Alèh bagian cok bola laôt, lé kokoh naleueng ngon phon. Ya Allah, aku seorang wanita tak berdaya, aku mengharapkan seorang suami jadi imam dalam hidupku, membimbingku dunia akhirat. Na lakoe saleh bak Facebook. Lakoe saleh nyoe geukeubah lé Allah bak saboh teumpat nyang indah bak dayah. Lakoe saleh ibarat méuh, méuh ci neujak u peukan, na imukat méuh bak aki limong. Nyang iro-iro bak aki limong gulèe boh-boh trueng ka cikok nyan iruah inan. Pih meunyoe méuh lam putôh méuh, eungkôt nyang mangat similang, eungkôt mangat sakap khan teungoh, eungkôt mangat keurapée, eungkôt mangat. Óh tatiek kawé na bagaih ikab. Han. Oh, na kheun lé droe teungku, teungku lakoe lôn lam lueng nyan geutiek kawé dum roh eungkôt. Nyoe eungkôt sungi nyan. Sungi hana payah boh eungkôt, ék ratoh dum ijak. Nyang keujeuet hana bagah meurumpok lakoe saleh. Ho gata neuk meunyoe hawa lakoe gata ureueng saleh, gata peugah bak mak, "Mak, Cawiek lôn bak mata kawé mak jak intat u Lateuk. Cawiek lôn mata kawé mak jak intat u Kuta Krueng. Cawiek lôn mak bak mata kawé jak intat u Budi Mesra. Tambang kawé 5 thon. 5 thon si aneuk dara ibeuet dayah iwoe. Kiban neuk, alhamdulillah mak kakak ka beuet mahli. Kon nyan mak tanyong neuk. Na teungku galak geusinyak gohlom mak, oh, gisa lom maksud. 7 thon ibeuet rab iwoe kiban neuk. Alhamdulillah mak. Ureueng Ulèe Kareng. Sapat beuet ngon lôn Samalanga mak, nyan keunong gurèe pujian lôn. Watèe geupujian lôn, kok trép kalon lôn kuklek mata geubalah. Nyan ka ikab kawé iwoe meulintèe Teungku Khatib Uroe Raya 2020, Teungku Muhammad Rijal. Ureueng gampông lam Banda Peukan hana geuturi. Roh geutanyong bak droeneuh. Hai kak, soe lé teungku nyang kok ganteng ureueng? Kok lagak peugah haba nyan meunyoe lakèe ngon sinyak lôn kutem, peue neukheun? Oh, piôh. Nan turi nyan. Hana, nyan keuh nyan lakoe Nyak Nur lôn. Bangga neubuan, ulèe-ulèe geutiek den-den. Tapi tiba-tiba meureumpok meulintèe ureueng kaya, iwoe buleuen phôn Pajero. Buleuen keudua Alphard. Buleuen keulhèe Fortuner. Alheuh nyan iwoe ngon CRV. Buleuen keulimong poreh trok rumoh. 2 kilo ibungkôh rumoh. Bangga teuh. Hai, soe idrop klam. Hom. Mai rumoh droeneuh go hom. Hai, hai, soe idrop. Bèk kapeugah sapa. Lakoe biti keu aku sabé dah ya. Maka mak meutuwah, nyoe nyang keulhèe mak tapuwoe u akhirat, seudeukah jariah, ileumèe manfaat, doa aneuk nyang saleh. Woe bak sot haba geutanyoe bunoe. Isra Mi'raj langsong Rasulullah meurumpok ngon Allah. Geukheun lé Allah, "Muhammad, wa arsaltuka linnas kaffatan basyira wa nadhira." Lôn utus gata Muhammad lam donya untuk bi haba geumbira keu ureueng taat tamong syeuruga, untuk bi haba peunakot keu ureueng maksiet tamong neuraka. Maka intisari Isra Mi'raj jak tueng seumbahyang. Siuroe simalam 50 boh watèe, geulakèe kureueng hingga seumbahyang limong boh watèe. Lheueh Nabi geutueng seumbahyang, geutueng seumbahyang bak Allah, maka Nabi geupeuidin lé Allah tamong lam syeuruga, geupeuidin kalon neuraka. Lheueh Isra Mi'raj Nabi neutreun keunoe u bumoe. Padub uroe Nabi di bumoe neujak u rumoh Fatimah. Neutok-tok pintoe. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Neuteubiet Nabi geubuka pintoe. Geubuka pintoe lé Nabi geukalon. Geukalon lé Rasulullah Fatimah. Nabi neuklik neurok ie mata meubrok-brok, meubrok-brok rok ie mata Nabi. Geutanyong lé Fatimah, "Ayah, pakon ayah klik?" "Aneuk, seumeunjak ayah woe treun Isra Mi'raj, ayah kalon lam neuraka cukôp ramé ureueng inong. Pakon ayah?" Ayah tanyong bak Jibril, "Jibril, pakon le ureueng inong lam neuraka?" Jibril geujaweueb, "Muhammad, nyang keuh nyan tamsilan umat gata Muhammad. Lam neuraka paleng le ureueng inong umat gata." "Pakon Jibril?" "Umat gata han sanggob dikhadam lakoe." Nyan. Nyang keuh nyan tapeugah biet treuk sagai. Maka Nabi Muhammad geukalon sidroe ureueng inong meugantung ulèe u yup. Geucok sikin geusie-sie tuboh. "Jibril, nyan soe Jibril?" "Muhammad, nyang keuh nyan umat gata, ipeulagak droe kon keu lakoe, tapi keu gob." Droeneuh mak meunyoe neujak u keudè, teujeuet jak hana manoe. Teujeuet jak hana boh budak. Teujeuet jak hana boh lip. Han kan? Meusti pakat deungon, "Hai kak, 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 ke pasar bentar yuk. Tunggu bentar ya, kasih lip doang dikit." Han teujeuet jak keu malèe ku i gob. Han tujuan peudeuh bak gob ngon lakoe droe meukeulituh lagèe hantu rumoh. Mak, droeneuh neuibadat teuga, uroe nyoe jamaah beuet paleng le ureueng inong. Uroe nyoe jamaah zikir paleng le ureueng inong. Watèe udeb zikir MZA i Banda Aceh, ipeugöt i Masjid Raya Baiturrahman peunoh ngon ureueng inong. Uroe nyoe zikir rateb siribèe, rateb nyoe, rateb jéh, paleng le ureueng inong. tapi lam neuraka paleng le pih ureueng inong. Maka malam nyoe ileumèe keu droeneuh hai ureueng inong. Neuibadat neutem, nak na manfaat, neutaat keu lakoe neuh. Walau lakoe droeneuh bangai, droeneuh malém ék neuhafai Quran 30 juz, lakoe droeneuh maleh ba hana jitu'oh, wajéb taat keu lakoe. Walau lakoe nyan boneng, walau lakoe nyan itam, panyang, canggang, teutap nyan lakoe. Han tamong syurga meunyo hana ridha lakoe. Syurga istri di bawah telapak kaki, na hawa keu syurga? Lakèe keu teupeu. Ai Umi, lôn peugah saboh ceurita, deungoe. Na meukarat nyoe? Aku meukarat man deungoe dong. Bak saboh uroe kan, Fatimah geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, soe ya Rasulullah ureueng inong nyang phon tamong syurga?" Geuseuôt lé Nabi, "Fatimah, ureueng inong nyang peurtama tamong syurga lheueh geutamong Ummul Mukminin adalah sidroe ureueng inong nyang tinggai bak binéh kota Madinah nyang beunama Muti'ah." Soe nan, Mak? Muti'ah. Fatimah penasaran. Geuwoe u rumoh geulakèe idin bak Ali, geuba Saidina Hasan keu mahram, geujak bak rumoh Muti'ah. "Assalamualaikum." Geuseuôt lé Muti'ah, "Waalaikumsalam. Soe di luwa?" "Lôn Fatimah, aneuk Rasulullah." Neuplueng Muti'ah bagah-bagah geubuka pintoe, geupeumulia aneuk Rasulullah. Lheueh geubuka pintoe, geukalon Fatimah teukhém. Paih geukalon bak jaroe Fatimah na sidroe aneuk miet, meukhum geutôp pintoe. Geutanyong lé Fatimah, "Pakon tatôp pintoe, pakon hana tabi tamong lôn?" "Lôn hana idin bak linto peutamong ureueng agam nyang kon mahram u rumoh lôn." "Hai Muti'ah hai, aneuk lôn mantong ubit, peue mahram-mahram?" "Fatimah, walau aneuk miet nyan aneuk agam kon mahram lôn." Bèk ilèe, Mak. Ôt nan ceurita ngon ureueng aneuk miet nyang kon mahram han jeuet tamong u rumoh. Itanyoe lam bada peukan, yah-yah aneuk miet gob asai tamong. Nyang khém-khém nyan peungalaman mandum, Mak. Geukheun lé Fatimah, "Meunyoe meunan Muti'ah talakèe idin, gèt." Uroe keudua geuriwang Fatimah geuba dua boh, Hasan ngon, lheueh geubuka pintoe geutôp lom. "Pakon Muti'ah tatôp hana lakèe idin?" "Lôn lakèe idin bak lakoe kusaboh keu Hasan. Ilôn neuba dua boh Husein, singoh riwang lé." Singkat ceurita, uroe keulhèe geuriwang, geuduek lam ruang tamu rumoh Muti'ah, geumeupeugah-peugah haba. Teungoh geupeugah-peugah haba, geukheun lé Muti'ah, "Fatimah, Fatimah, tasaba lé siat jeuet. Nyoe jeuem karab cot uroe, lakoe lôn karab geuwoe, gohlom geumagun." Geuplueng Muti'ah u likot geumagun, geureupang-geureupung, geureupang-geureupung, geureupung-geureupang, geupeuduek icong meja makan, geubeudôh Muti'ah geumanoe, geupeulagak droe, geubeureuntèh lagak. Teukeujot Fatimah, "Ya Allah, kok lagak Muti'ah ho meuneuk jak?" Geubeudôh geuduek-duek dua. Lheueh geuduek-duek dua, hana treb geuwoe lakoe. Geuplueng keudeh bak pintoe rot. Geubuka pintoe rot, nyang phon geulakèe bak lakoe, kon putra nyang lakoe puwoe, pahala. Geucok jaroe lakoe, muah, geucok. Geugandeng jaroe lakoe, geupeutamong lakoe geuseumanoe, lheueh geuseumanoe geumeusok bajèe, geupeuduek lakoe meja makan. Geuboh bu, geuboh eungkot, geucok irah jaroe geurah. Lôn yakin lôn, ureueng inong lam bada peukan mandum na lagèe nyan. Uroe phon preh linto barô sagai. Alèh nyan geutak julom. Lheueh lakoe pajoh bu, geuduek i sampéng, geutamong Muti'ah lam kama, geucok sikrek kayèe. "Wahai suamiku tercinta, andai kata dirimu tidak suka dengan tingkahku pada hari ini, nyoe ngon kayèe nyoe neupoh lôn, geuyue poh droe bak lakoe, meunyoe lakoe hana seunang, ateueh taat keu lakoe." Hai, hai ureueng agam, hai, hai. Meuseu lagèe nyan peurumoh, iyue poh, tapoh. Meunyoe lagèe likot nyan, hana iyue pih teupeue. Umi, beucemburu neukeu ceurita nyan. Ureueng inong wajéb taat keu lakoe, nyoe lôn peugah lakoe. Droeneuh ureueng inong nyang wajéb taat dari ujong ôk sampoe ujong gaki. Sidroe ureueng inong geujak bak Rasulullah, "Ya Rasul, óh na batasan tanggong keu lakoe khadam lôn." Wahai ureueng inong, seandainya na abée bak ulée lakoe sampoe bak aki lakoe, tasampôh ngon abah gata, gohlom seubeurapa gata taát keu lakoe. Dan seandainya na nanoh bak idong lakoe, iyue pup lé lakoe, tapup nanoh bak idong lakoe, gohlom seubeurapa gata taát keu lakoe. Geukheun lé ureueng inong nyan, "Ya Rasulullah, tasaddaqta, benar engkau, demi droeneuh dan demi Allah, han lôn meukawen sampoe maté lôn," kheun ureueng inong nyan bak Nabi. Meunyoe meunan mak meutuwah hai ureueng agam, peurumoh tanyoe ék khadam tanyoe lagée bak kitab. Tagun bu hana wajéb, rhah bajée lakoe hana wajéb, gosok bajée lakoe hana wajéb. Teukeudi tanyoe lakoe tabeudôh éh beungoh hana masak bu bék bingkeng. Ureueng inong hék kadang-kadang. Lalu ureueng inong keupeue sit geujak tagun bu lakoe, keupeue sit geujak rhah bajée lakoe, keupeue sit geujak gosok bajée lakoe, adalah tujuan membantu, bajée ka lheueh geugosok, bu geubeudôh tinggai geupajoh geubeurangkat, bajée ka lheueh meurah. Itanyoe lakoe, watée sigoe-goe hana meugosok, bék beungéh. Bék peubingkeng droe. Lam kitab Jawaqit Jawahir, ureueng inong seandainya bayi lahé, tacok bayi geusumpom ucong droe sah. Hoh, aneuk neupulang, jeuet. Hana sah. Tapi na ureueng inong lagée nyan? Hana. Meunyoe meunan bak malam nyoe, umi wajéb taát keu lakoe. Hana peue neumeulumpoe tamong syeuruga meunyoe hana ridha lakoe. Dari keusimpulan ceurita nyan, lôn peugah lhée boh keusimpulan. Ureueng inong nyang na lam peuka badan usahakan lhée peukara. Neupeubuet lhée peukara, lakoe han meukawen laén. Neujok péng neuyue meukawen han geutem. Neutem peubuet? Ha, na galak lakoe meukawen laén? Jadi seuôt ureueng inong na galak lakoe meukawen laén? Meunyoe han neupeubuet. Nyang peurtama neupeugét lakoe beubuta. Nyang keudua neucut takue. Nyang keulhée neubeureukah aki taho han geujak. Peue makna peubuta mata lakoe? Neupeulagak droe beubeureutéh lagak, sehingga lakoe droe buta mata buat wanita nyang la. Nyoe lakoe tanyoe na ijak u keudè, na ijak u simpang Mesra ijak. Ka tuwoe keu inong droe. Mak, meulai singoh peulagak droe. Tugaih ureueng inong peulagak droe. Bék tanyoe meunyoe gohlom meukawen kon lagak. Pakat jak pajoh bakso, nyan dikira jameun gohlom meukawen. Manoe teungoh jeuem boh budak, boh celak, hana lip, bungong-bungong limeng jeuet keu lip. Watée ka lheueh meukawen, teuta-eu peurumoh ngon pocong bacut taho. Ibajée meuyeuh-yeuh lagée ikab lé asèe. Ôk lagée sarimi maté kompor. Meulai malam nyoe beulagak, lakoe droeneuh watée geuwoe meurangkapat geupeugah hék sabe. Oh, domai. Cukôp hék lôn malam nyoe. Hék that lôn keureuja, kon hék. Le hék bak geukeureuja, geuwoe rumoh geukalon droeneuh meutamah hék. Maka malam nyoe, yang pertama, percantikkan dirimu hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Yang kedua, ureueng inong beujeuet cut takue lakoe. Peue makna beucarông magun? Artinya, adak hana ipuwoe eungkôt beuna kuah, pucôk-pucôk keurundong beujeuet kuah. Wét-wét pucôk keurundong peulemak, iwoe lakoe ho teuma na lôn ayah. Hana sapeue na ureueng hana peue-peue ayah, yang penting ayah dah pulang. Mamak seunang kok kalau ayah dah pulang. Ipat sampai rumoh meuguwoe tan lé. Mak hana kuah cok roh hana peue-peue, ka lheueh mak tagong kuah. Geujak lakoe likot geubuka tu raga geukalon. "Dek, sini bentar. Nyoe kuah peue meugeutah?" Pucôk keurundong teupeulemak. Ikheun lakoe, "Maha mangen teuh, kaméng bak-bak pajoh hana goe mangen." Duek teuma pajoh laju. Peungon lakoe pajoh bu lakoe meu ureueng. Duek sampéng lakoe nyoe meunoe teumpang keueng. "Ayah, tak terasa 30 tahun sudah kita berkeluarga. Kita hampir punya cucu, Ayah. Tapi wajah ayah masih kayak tempo dulu." Nyan kamu pu pingan-pingan geukab, aci peubuet. Ya, ureueng agam beureutéh meu unga. Wah, na deupue ke agam geudoe. Nyang keudua, peucarông magun, nyang keulhèe beumanja. Beumanja. Na teuingat na jameun nyoe gohlom meukawen. Teupakat meurumpok, meuah jaroe, meuah tikui lom. Uroe nyoe teuh beungoh, singoh beungoh lakoe jok jaroe. Ho teuh, ho. Putra, ho. Com jaroe lakoe, teuh lakoe neujak, ayah jak keureuja. Meuah. Ayah, hati-hati bak jalan beuh. Doa mamak menyertaimu. Ya, teungoh geuba Honda teuingat. 15 thon kumeukawen barô beungoh nyoe lagèe nyoe. Laén peue keuneuk meuninggai. Nyak ôk na geujak roh geuwoe lom, bit-bit lom. Sabab hantom. Na deungoe umi, itanyoe ya agam saboh roh droe biasa. Asai ka tuha bacut, nyan éh ka saboh saho. Lakoe keu keudeh, peurumoh keu keudeh. Pajoh bu, ma aneuk miet binéh sagoe dapu jih, yah ideh bak ruang jih. Mulai malam nyoe peugah haba keulayi. Eunteuk teuh-teuh éh peugah-peugah haba cumukeh-cumukeh keulayi. Ho teumai, na lôn ayah. Na teuingat teuh jameun teuh takhém peunoh igoe laba. Nyoe malam nyoe teuh takhém malée bada lé geulupa laba. Ah, beubanja. Hai ureueng agam, hai ureueng agam. Nabi Muhammad sidroe meuprang. Panglima itu kejam. Tapi Nabi teunuwoe rumoh cukup manja ngon Aisyah. Lam saboh riwayat, Nabi pernah beungoh geupajoh roti ngon Aisyah saboh sapo. Na glah ié dua boh glah, glah Nabi saboh, glah Aisyah saboh. Nabi han geucok glah ié droe geuh, geucok glah ié Aisyah jieb ié. Sehingga geu-eu teuk itang teuh bekas bibir Aisyah, inan geutipék bibi Nabi. Aisyah mengatakan, "Rasulullah mencuri hatiku." Nyang keudua, saboh beungoh Nabi Muhammad geumeulét-lét ngon Aisyah lam keubon kurma, kejar-kejar manja. Raneuk tinggai lam bada peukan hana bak kurma. Nyang na laboh soh gob, dek nyan inan nyang neupeu nyang jok. Ma ruang tamu di dapu picok likot, dapu picok lam kama lén inan. Dil mehera, rumoh ju deh. Beumanja tanyoe, nan deungoe umi. Tapi bèk eu lé aneuk, ikei aneuk. Ya, teuh ka pungo lom mak kèe, ya. Nyoe mak meutuwah, abu ureueng syik lôn. Itanyoe lakoe pih, bèk meuntang-meuntang lakoe peutimang bong. Lôn lakoe, hai. Bangun rumoh nyoe hana pike corona, pike keu nyan. Itanyoe bangun rumoh tangga, hana peue meulumpoe sakinah mawaddah warahmah mi hana peungeurtian. Lakoe beumuphom hék peurumoh, peurumoh beumuphom hék lakoe. Lôn tanyong cit seuôt, soe hék ureueng inong ngon ureueng agam? Hék that ureueng inong. Hai, lheueh seumayang suboh, itanyoe teungeut teulom, peurumoh ijak bak dapu, ipasoe breueh lam yong ma, irhah, itagun bu, kuah, ibuka keulokaih na boh labu cupang dan ikubah Jepang, icang-cang ngon capli ijo, icruh, icok boh manok, idadar. Beudôh tanyoe poh 7.30, "Papa, papa, papa, bangun makan." Beudôh tanyoe pajoh bu, lheueh rhah jaroe, beudôh beureutik jak keureuja. Nyoe bukon? Pingan soe rhah? Na pernah, na teuingat na seulama na meukawen, padum goe na irhah lakoe? Hana. Itanyoe beudôh jak keureuja poh 10, na meurumpok ié poh 10, peurumoh hana. Rhah pingan, gob pingan, sampôh abée, sampôh brôk, sumeurak, peubeudôh sinyak, seumanoe sinyak, peusoe bajée sinyak, peuabu sinyak. Poh 11 jak u keudè, beulanja woe lom, magun lom, cok uroe geuwoe sigam nyoe. Hai woe lakoe. Lakoe lheueh bu leuho ho geujak. Grong, grong. Peurumoh tak malam hampa éh. Malam sinyak barô 11 buleuen. Tapi éh lam ayôn meucen-cen beuratéb sabe. La ilaha illallah, Allah.